Dutangire mu burasirazuba bwo hagati aho Minisitiri w'Ubuzima muri Gaza avuga ko byibura abantu 30 biciwe mu gitero cya Israel cyagabwe ku ishuri ryari ricumbikiye abanya Palestine bahungiye. Reka twubike amacupa twegura inyandiko. Nubu ntibirarangira. Nubu urusaku rw'imbunda uguturika guhambaye kwa misile zikaze z'abanya-Israel, amarira n'imiborogo biracyari byose muri Gaza. Roketi zaturashwe mu buryo bwihuse kandi butunguranye, kandi n'ubundi twari twakomeretse. Hari hashize amezi make njyanye umwana wanjye muri Egiputi kugira ngo avurwe, none dore arongeye arakomeretse. Ubu noneho abaturage b'abanya-Palestine bari kwicwa umusubirizo byabacanze, ibisubizo byabashiranye, ndetse naho bafiteho guhungira umujinya n'ubugome bw'ingabo za Israel. Umva amarira y'uyu mubyeyi. Ndarahira ntabwo nzaho kujya. Mu 1948 bo bakuye mu byaba inshuro imwe, ariko iyi ni inshuro ya 10 kuri twe. Ndarahira ku Mana ntabwo nzaho kwerekeza. Abaturage baratakamba bati muzatwica kugeza ryari? Muhora mutubwira ngo twimuke tugende. Ubu noneho turajyahe? Kaho twagiye tujya hose n'ubundi birangira muhadusanze mukatwicira. To Turkey now, where President Recep Tayyip Erdogan says his country could intervene in Israel's war on Gaza. He was speaking to hagati aho Perezida wa Turukiya Bwana Recep Tayyip Erdogan nawe yatangaje ko ibyo Israel ikomeje gukorera abanya-Palestine nawe abireba bikamurya ahantu, avuga ko atazakomeza kurebera ndetse ko yiteguye kuba yakohereza ingabo ze zikinjira muri Israel agatera iki gihugu mu rwego rwo gutabara abanya-Palestine. Erdogan nta gihunga nta bwoba na buke, yifitiye icyizere cyinshi ati we need to be very strong. Dukeneye gukomera cyane kugira ngo Israel idashobora gukora ibintu by'ubugoryi bidasobanutse kuri Palestine. Nkuko twinjiye muri Karabakh, nkuko twinjiye muri Libya, twanakora ibisa n'ibyo kuri bo. Nta mpamvu yatuma tutabikora. Tugomba gukomera gusa kugira ngo dutere izi ntambwe. Ko nanjye ntinyemo. Mu gihe Turkiye yakinjira muri intambara ikaza gufatanya na Hamas, Iran, Abahuti, Hezibollah badatinya gukozanyaho, ukongeraho ko na Amerika itagifite ubushake bwinshi bwo kubona iyi ntambara ikomeza, Netanyahu aho yarusyaho. Reka tubiganireho. Niba uri kureba iki kiganiro utarakora subscribe, banza ukandeho n'ibinarimbaho kandi no kukazogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu bya buri munsi kandi ubibone mu bambere bikiri bibisi. Nitwa OSCAR Dushime, si byose ngo hayikaze. Turi mu isi yaho kwambara bifite ijambo rinini kuki abantu bari bukuvugeho cyangwa se uko bari bugufate bakikubona bwa mbere. Bibaho kenshi ko umuntu yakambara neza ariko ntaberwe. Kwambara neza icyarimwe ukanaberwa bishobokera gusa umuntu wambitswe na mbagariye fashion. Ubu inkuru yabaye kimohomo. Tudoda imyenda y'ubwoko bwose, yaba y'abagabo, y'abagore, y'abana n'izindi ngeri zose. Umwihariko wacu turaba mbere mu kudoda costume nziza cyane, umwenda wambara aho kubonye wese agakoma yombi. Si ibyo gusa kuko namwe abakeneye impuzankano, uniform, ibyo ni ibintu tuzobereyemo cyane. Tudodera ibigo by'abanyeshuri, abashinzwe umutekano, amaresitora, amahoteli n'abandi mwese mukeneye impuzankano, byose tukabikora mu mabara na size mwahisemo. Ibiciro byo ntibibakange ni nk'ubuntu. Akarusho kandi twigisha kudoda. Dufite abarimu b'inzobere ku buryo umunyeshuri wigiye muri mbagariye fashion mu gihe gito gusa aba ari intyoza ku isoko ry'umurimo. Dufite kandi dry cleaner ifura imyenda y'ubwoko bwose, ntidukangwa n'ibizinga. Uyize uyaza rero dusanga aho dukorera Kicukiro Zimya cyangwa duhamagare kuri izo nimero ziri kuri screen yawe. Mbagariye fashion, we make the difference. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu. Turi mu burasirazuba bwo hagati mu ntambara ikomeje kubera muri Gaza, ubu byabaye agatogo. Al Jazeera iravuga ko kuwa gatandatu ibitero by'indege za gisirikare za Israel byahitanye byibuza abantu 66 hirya no hino muri Gaza. Mu gace ka Khan Yunis, igitero cya Israel ku nzu cyahitanye abanya-Palestine 10.
mu gihe kandi muri Al-Mawasi agace igisirikare cya Isiraheli kitahwemye kuvuga ko gafite umutekano. Ubu siko bikimeze kuko byibuze abantu 5 baguye mu gitero cyagabwe ku ihema ryacumbikiraga bahungiye. Abanya-Palestine benshi bavuga ko bafite ubwoba nyuma y'uko abategetsi ba Isiraheli babategetse kwimuka mu nkambi ya Bleich iherereye muri Deir el-Bala. Umuyobozi w'agashami k'umuryango w'abibumbye gashinzwe impunzi z'abanya-Palestine araburira ko 86% by'abaturage bo muri Gaza basabwe kuhava bakagenda, niko Al Jazeera yatangaje. Abanya-Palestine bavuga ko bahatiwe guhunga inshuro nyinshi, ariko ko kuri inshuro nta hantu namwe bafite ho kujya. Ibintu byarushijeho kuba bibi ejo ubwo igisirikare cya Isiraheli IDF cyarasaga ibisasu biremereye ku ishuri rya Intambara mu gace ka Deir el-Bala gaherereye rwagati muri Gaza. IDF ivuga ko iri shuri ryari ryarabaye indiri y'umutwe w'abarwanyi ba Hamas, ndetse ikavuga ko muri iri shuri hari ibirindiro Hamas yifashishaga mu kugaba ibitero. Nyamara ariko Isiraheli yarashe kuri iri shuri mu gihe ryayicumbikiye abanya-Palestine benshi b'abasivile bahungiye. Imiryango myinshi yari yarahungiye muri iri shuri nka hamwe mu hantu hake cyane babonaga hasigaye ubwihisho muri Gaza. Nyamara ariko aho bakeka ko bikinze amasasu n'ibiturika by'abanya-Isiraheli byarangiye naho bapfiriye ku bwinshi. Bamwe mu barakotse icyo gitero baganiriye na Channel 4 News bavuze ko misile za mbere za Isiraheli zabarashweho ku munsi w'ejo ngo batanabanje guhabwa intabaza. Ubu ni bwa buduha bubanza kuvuzwa ahantu hagiye kuraswa kugira ngo abasivile bitegure kuhava. Gusa ariko Isiraheli yo yahakanye ibigaramye, ivuga ko mbere yo kurasa yabanje kubwira abaturage ko bagomba kuva aho hantu. Kuva ku cyumweru ibitero by'indege za Isiraheli bimaze kwica abarenga 66 muri Gaza. Amashusho ateye ubwoba yasakaye kuri murandasi yerekana abantu benshi bakomeretse bari kuvirirana, abandi bacitse zimwe mu ngingo z'umubiri wabo, ambulanse zicicikana zitwara inkomere. Ibi ni iki se mana yanjye? Izi nzirakarengane z'abanya-Palestine zizakomeza kwicwa kugeza ryari? Abanya-Isiraheli bihita ubwoko bw'Imana ko noneho bakomeje gukora ibikorwa bisa neza n'ibya Sekibi. Aho Imana yabo bavugaga ni imwe tubwirwa ko iba mu ijuru, iyi benshi twizera, cyangwa hari indi bakorera. Find a solution for us. Nimudushakira ibisubizo. Birahagije, turajya hehe? Basenye ingo zacu, bishe abana bacu, batumye abagore bacu n'abagabo bacu bahunga. Turajya hehe? Birahagije, turajya hehe? Where do we go? Iki gitero cya Isiraheli kibaye nko kwihorera nyuma y'uko ku munsi wari wabanje, no kuvuga kwa gatandatu, umutwe wa Hezibollah nawo wari warashe muri Isiraheli ukica abana 12 barimo bikinira mu karere k'imisozi ya Golan. Iki gitero kikimara kuba, Minisitiri w'Intebe wa Isiraheli Benjamin Netanyahu wari mu ruzinduko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika byabaye ngombwa ko ataha igitaraganya, ndetse nyuma gato igisirikare cya Isiraheli IDF cyazindutse cyarubika gikora ibitero byo mu kirere ku bigo 7 bya Hezibollah hagati ku butaka bwa Liban. Ubu tuvugana hari ubwoba bukomeye kuko hashobora kuba intambara yeruye hagati ya Isiraheli na Hezibollah mu gihe impande zombi zikomeza guterana ibisasu kuva mu kwezi kwa 10 k'umwaka ushize ubwo hadukaga intambara hagati ya Isiraheli na Hamas. Ariko se Isiraheli izashobora kurwana n'impande zirenze enye icyarimwe? Ubwo ndavuga umutwe wa Hezibollah, umutwe wa Hamas uyu basanzwe barwana, umutwe w'abahuti, hakaza igihugu cya Iran, kongeraho na Turukiya ishobora kwinjira mu ntambara vuba nk'uko Perezida Erdogan abivuga. Uko intambara imara iminsi myinshi inakomeza kugenda yaguka ininjiramo ibihugu bitandukanye. Nyuma ya Iran, ubu noneho hagezweho Turukiya. Ku itariki ya 28 Nyakanga, Perezida Recep Tayyip Erdogan yakajije umurego mu magambo arwanya Isiraheli, avuga ko Turukiya ishobora kwinjira muri Isiraheli nk'uko yinjiye muri Libya mu bihe byashize. Aya magambo ya Erdogan yafashwe na benshi nko gutera ubwoba Isiraheli no kuyikanga. Abandi bati ese Turukiya yagiye gutera Isiraheli nk'uko Uburusiya bwateye Ukraine. Gusa ariko Erdogan nigeze avuga uburyo azakoramo icyo gitero ndetse n'igihe azagikorera. Nyuma y'amasaha make Erdogan yavuze aya magambo
Minisiteri y'ububanyi n'amahanga ya Turukiya yasohoye itangazo rigereranya Netanyahu na Adolf Hitler, rikanavuga ko nk'uko Adolf Hitler n'abanazi be bakoze jenoside bakayikorera abanya-Isiraheli, ngo ni nako abanya-Isiraheli nabo bari gukorera jenoside abanya-Palestine. Batariko ibyo ntago muzabigeraho, umugambi wo gutsemba abanya-Palestine ntago twakemera kugerwaho. Ijambo rya Erdogan ryatumye Isiraheli irushaho kwamaganwa na benshi, ariko kandi binatuma ibihugu byo mu burengerazuba bitangira gusaba ko Turukiya ahubwo yakurwa mu muryango wo gutabara na wa OTAN. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Israel Bwana Katz nawe ntiyari guceceka nyuma y'uko mugenzi we wa Turukiya ageranije bosi we Netanyahu na Adolf Hitler. Nawe yagiye kure agereranya Erdogan na Saddam Hussein wo muri Iraq, ati kandi ibuka uko byarangiye. Hagati aho Vice Perezida wa Amerika Madame Kamala Harris uzanahangana na Trump mu matora ku buryo hari n'amahirwe yuko ashobora kuzatorwa akaba perezida wa Amerika, nubwo ayo mahirwe atari menshi ugereranije n'aya Trump. Nawe hari mu bamaze guterwa ishozi n'intambara, ndetse yasabye Benjamin Netanyahu gukora ibishoboka byose akayihagarika. Gusa Benjamin Netanyahu we aherutse kuvugira muri Amerika kazatuza aruka arimbuye Hamas yose ikava burundu. Ariko se ibi azabigeraho? Bizarangira gute? Njye ntago mbizi. Icyo nzi nuko nsoreje ikiganiro. Wakoze kubana natwe. Ibuka gukora subscribe niba ari ubwa mbere udusuye, cyangwa se usanzwe udukurikira ariko utarakandaho. Bikore nonaha winjiye mu muryango w'abakunzi b'iyi channel. Nitwa OSCAR Dushime. Naho ubutaha Imana ibarinde. Turi mu isi yaho kwambara bifite ijambo rinini kuki abantu bari bukuvugeho, cyangwa se uko bari bugufate bakikubona bwa mbere. Bibaho kenshi ko umuntu yakambara neza ariko ntaberwe. Kwambara neza icyarimwe ukanaberwa bishobokera gusa umuntu wambitswe na mbagariye fashion. Ubu inkuru yabaye ikimomo. Tudoda imyenda y'ubwoko bwose, yaba y'abagabo, y'abagore, y'abana n'izindi ngeri zose. Umwihariko wacu turaba mbere mu kudoda costume nziza cyane, umwenda wambara aho kubonye wese agakoma yombi. Si ibyo gusa kuko namwe abakeneye impuzankano uniform, ibyo ni ibintu tuzobereyemo cyane. Tudodera ibigo by'abanyeshuri, abashinzwe umutekano, amaresitora, amahoteli n'abandi mwese mukeneye impuzankano, byose tukabikora mu mabara na size mwahisemo. Ibiciro byo ntibibakange ni nk'ubuntu. Akarusho kandi twigisha kudoda. Dufite abarimu b'inzobere ku buryo umunyeshuri wigiye muri mbagariye fashion mu gihe gito gusa aba ari intyoza ku isoko ry'umurimo. Dufite kandi dry cleaner ifura imyenda y'ubwoko bwose, ntidukangwa n'ibizinga. Uyize uyaza rero dusanga aho dukorera Kicukiro Zimya, cyangwa duhamagare kuri izo nimero ziri kuri screen yawe. Mbagariye fashion, we make the difference.